والسلام على رسول الله إلى رب العالمين سيدنا الإسلام محمد بن محمد المؤمن صلى الله عليه وسلم زين الدين محمد الرابع المنام سبحانه الشيخ مولانا محمد رشيد بن عبد الله البنجري صلى الله عليه وسلم سبحانه رسول الكرامة والبركة العالمين حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب بدء الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنكم وعن جميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى في الدارين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زهير بن حبيش أبو مريم وفد ليعلم وغزا ليغنم وتحمل الكلل طالبا للرفعة في المآل فحفظ من الملل وثبت في الوصال. وقد قيل التصوف التحمل للكلل والتحرز من الملل. وعاش 120 سنة وأدرك الخلفاء الراشدين واقتبس من زهاد الصحب رضي الله تعالى عنهم أجمعين والتابعين. Rabi'atul Adawiyah, setengah daripada para tabi'in dan wali Allah Ta'ala Rabi'atul Adawiyah Al-Qaisiyah, tsummal Misriyah, Ra'sul Abidat. Beliau orang Qaisiyah, kemudian berdiam di Mesir, dan beliau pimpinan perempuan-perempuan ahli ibadat. Wa ra'isatun nasikatil qanitati, dan beliau pemimpin orang-orang yang ahli ibadat, al-qanitati, dan ahli ibadat, al-khaifatil wajilat, dan beliau orang yang takut kepada Allah. Kanat fi asril Hasan al-Basri, beliau adalah sejaman dengan Hasanul Basri. Wa hiya ihdan nisa'il lati taqaddamna wa maharna fil fadli was salah. Beliau salah satu perempuan yang adalah beliau itu orang yang terkemuka dan orang yang mempunyai kelebihan dan kesalehan. Ka Ummi Ayyub Al-Ansariyah wa Ummi Darda'i wa Mu'adatil Adawiyah. Wa hiya min bainihinna al-masyhurah bi azmin nusuk wa mazidil ibadah. Dan perempuan-perempuan seperti Ummi Ayyub Al-Ansariyah, Ummi Darda, Mu'adah Al-Adawiyah, dan mereka ini yang masyhur bi azimin nusuk, dengan besarnya ibadatnya dan bertambah-tambah ibadatnya, wa kamalin nazahati wa zahadah, dan sempurna kebersihan beliau dan kezuhudan beliau. Wa kanat tusalli alfa rak'atin fil yaumi wal lailah. Dan adalah beliau, pekerjaan beliau yakni setiap hari, setiap malam sembahyang sunat itu 1000 rakaat. Wa kanat tusalli alfa rak'atin fil yaumi wal lailah. Dan adalah pekerjaan beliau yakni sembahyang sunat sehari semalaman 1000 rakaat. 1000 rakaat. Cuman setiap ibadah sunat seorang istri itu wajib inya bepadah lawan lakinya, bukan sunat lagi, wajib inya bepadah lawan lakinya. Setiap ibadah sunat, apapun itu ibadah sunat, baik itu puasa sunat, baik itu sembahyang sunat, ketika ada lakinya di rumah, wajib seorang istri itu bepadah lawan lakinya. Kalau inya mengerjakan ibadah sunat, lakinya itu ada di rumah, ketika inya kada bapadah, maka itu menjadi dosa lawan nang bini dan menjadi pahala lawan nang laki. Kecuali bisa inya kada bapadah kalau inya yakin lakinya itu ridho. Jadi kalau yakin ya lakinya itu ridho, kita puasa sunat misalnya Senin Kamis atau puasa Syawal, boleh lawan nang bini itu puasa karena ia yakin lakinya pasti ridho. Dan faqila laha ma tatlubina bihadza, lalu sidin ditakuni, "Hai Rabi'atul Adawiyah, apa yang kau tuntut dengan sembahyang 1000 rakaat ini?" Qalat, "La uridu bihi tsawaban." Aku tidak menghendaki dengan ibadah 1000 rakaat ini, yakni pahala. Kalau maunting pahala, ujar sidin, kada. La uridu bihi tsawaban. Kada maunting pahala. Wa innama af'aluhu likai yusirra bihi Rasulullah yaumal qiyamah. Aku jadi sambahyang 1000 rakaat ini supaya Rasulullah itu gembira. Karena Rasulullah itu gembira ketika melihat umatnya itu baibadah. Jadi mun kita handak manggembirakan Rasulullah, taatlah kita kepada Allah, baibadahlah kita. Itu nang maulah Rasulullah itu gembira. Jangan Rasulullah gembira, kita menggembirakan orang aja. Idkhalus surur fi qalbil mu'min khairun min ibadati sittina sanatan. Menggembirakan orang yang beriman itu lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Menggembirakan orang beriman, menggembirakan orang beriman itu kan macam-macam caranya. Menggembirakan orang beriman itu macam-macam caranya. Ada melewat sedekah, ada lewat kita membantu orang. Menggembirakan orang beriman ja 60 tahun ibadah, apalagi menggembirakan Rasulullah. Fayaqulu lil anbiya'i, maka Rasulullah itu mengata kepada para nabinya, "Unzuru ila imra'atin min ummati, hadza amaluha." Ujar Rasulullah, "Pandang olehmu," sidin mengisahkan lawan nabi-nabi ni, "Pandang olehmu, ini perempuan dari umatku, ini amalnya." Artinya gawiannya sembahyang sehari semalaman 1000 rakaat. Aturannya kita seumur hidup sekali barang melakukan sembahyang 1000 rakaat itu. Seumur hidup sekali barang, supaya kena kita termasuk ahli di dalam mengerjakan ibadat nang 1000 rakaat itu. Karena nang sunat-sunat itu, ibadah nang sunat kita sunat sekali manggawi. Ibadah nang sunat itu sekali barang manggawi nang 1000 rakaat itu. Mun digawi kan tuntung ja pang. Nang kada tuntung tu karena bah banyak banar nih, jangan kada kawa tuntung. Itu nang ngalih, coba gawi, tuntung tu. Nah, karena itulah nang kawa ibadah-ibadah nang kaya ini parahatan kita bujangan. Itu kawa manggawi. Jadi kawa tuntung manggawi ini tu kalau sudah apa babinian ini kita ngalih manggawi. Kenapa? Kaingatan jalan anak rancak. Sekali barang seumur hidup. Kalau bibinian kan nyaman ja, bila lakinya kadada, nah kawa tu manggawi. 1000 rakaat itu kan mun digawi setumat aja. Anak ulun jua sembahyang juhur, inya pakai jalur super kilat, 2 menit tuntung. Mbak ya. Kada sawat bisa. Tuntung tu pang, assalamualaikum, assalamualaikum, sudah. Wa kanat tusallil isya'a. وتصف قدميها للصلاة وتقول قد نامت العيون وغفل الغافلون وبقيت رابعة الخاطئة بين يديك. Dan adalah sidin ketika sembahyang Isya, sidin تصف قدميها, sidin menguatkan itu kakinya untuk sholat tersebut. Dan ia berkata, sungguh mata orang lain sudah tidur, dan lupalah orang yang lupa, dan tinggallah Rabi'ah ini yang banyak dosa بين يديك, di hadapan Engkau ya Allah. الخاطئة yang banyak dosa بين يديك. فلعلك تنظر إليها, mudahan engkau memandang kepadanya, إليها، إليها رابعة، نظرة تمنعها بها من النوم عن خدمتك, dengan pandangan engkau menegah ia akan dia, dengan dia daripada tidur, daripada taat kepada engkau. من النوم عن خدمتك. ثم تقول وعزتك وجلالك لا أنام عن خدمتك في ليل ولا نهار إلا غلبة حتى ألقاك. Demi kemuliaan engkau dan kebesaran engkau, aku kada guring, ujar apa Rabi'atul Adawiyah, daripada ini beribadat kepada engkau pada malam atau siang, kecuali apabila sudah basangatan mengantuk. Kita kan disuruh guring itu apabila sudah basangatan mengantuk. Hanyar disuruh guring. Kalau balum mengantuk, jangan. وروي أنها كانت تصلي الليل كله, riwayatkan bahwa sidin sembahyang malam itu semuanya. فإذا طلع الفجر هجعت في مصلاها قليلا. Apabila sudah terbit fajar, lalu sidin berabah pada tempat sembahyang sidin sebentar, حتى يصفر الفجر, sampai timbul fajar. ثم تثب. Kemudian sidin baluncat, وهي فزعة, bakakajutan, وتقول يا نفسي كم تنامين وإلى كم تقومين, sampai baucap nafsu, berapa lama engkau sudah tidur, berapa lama engkau ini bangun. يوشك أن تنامي نومة لا قومة لها, aku khawatir, ujar sidin, engkau nafsu guring lalu kada bangun lagi. إلا لصرخة يوم النشور، إلا لصرخة يوم النشور, kecuali nanti ketika hari kiamat. وكتب محمد سليمان الهاشمي وكانت وكانت قلة ملكه كل يوم 80,000 درهم إلى كبار أهل البصرة، أي في امرأة يتزوجها، فأجمعوا على رابعة رضي الله عنها، فكتب إليها. Menulis Muhammad bin Sulaiman Al-Hasyimi, dan adalah ia baisi harta setiap hari, yakni 80.000 dirham, yang mana ia berikan kepada orang-orang yang ada di Basrah. Dan ia في امرأة يتزوجها, dia menghendaki kawin dengan seorang perempuan akan dia. فأجمعوا على رابعة رضي الله عنها, lalu ijma mereka itu, yakni كبار أهل البصرة, supaya Muhammad bin Sulaiman Hasyimi ini mengawini Rabi'ah radhiyallahu anhu, radhiyallahu anha. فكتب إليها: أما بعد، فإن الله ملكني كل يوم 80,000 درهم. Ujar sidin, ujar Muhammad Sulaiman Hasyimi, sesungguhnya Allah Ta'ala memberi aku harta tiap hari 80.000 dirham. Aku ini bisi duit sehari 80.000 dirham. وأنا أصير مثلها إليك. Dan aku handak manjulung duit itu kepada engkau, hai Rabi'ah. فأجبيني إلى ما سألت. Maka perkenankan olehmu akan aku kepada apa yang aku minta. Artinya, aku nah handak lawan ikam, hai Rabi'ah, supaya ikam tahu penghasilanku ni sehari 80.000 dirham. فكتبت إليه, lalu menulis suratlah itu Rabi'ah kepadanya, أما بعد، فإن الزهد في الدنيا راحة البدن. Ujar sidin, zuhud di dunia itu menyamani ka awak. Fa inna zuhda fid dunya rahatul badan. Orang nang zuhud di dunia ini rahatul badan, badannya nyaman. Warragbata fiha turitsul hamma wal hazan. Dan orang yang suka lawan dunia itu mawarisi sakit hati dan sedih. Pabila urang katuju dunia, nang dikatujui itu lapas, timbul inya sakit hati lawan sedih. Urang ni handak A, lalu A itu kada kabul, timbul inya ujar sidin sakit hati. Karena apa nang dikahandakinya kada terjadi. Fahayyi muzadaka wa qaddim li ma'adika. Ujar apa? Ujar Rabi'ah, duit nang 80.000 dirham itu nah, baik ikam bawa sagan fahayyi, persiapkan olehmu untuk bekal engkau dan bawa olehmu sagan akhirat engkau. Wa qaddim li ma'adika wa kun wasiya nafsika wa la taj'alir rijala awsiya'aka fayaqtasimu tarakatka. Jadilah kamu, hai Muhammad Sulaiman Al-Hasyimi, jadilah kamu itu mewasiati diri engkau sendiri, jangan jadikan orang-orang awsiya'aka sebagai pemberi wasiat engkau, nanti fayaqtasimu tarkataka, mereka akan membagi kena harta engkau, tarkataka itu harta engkau. Wasumid dahra waj'al fitrataka al mauta, puasalah kamu selamanya dan jadikan bukanya engkau itu yakni mati. Wa amma ana falau khawwalanillahu amsala ma khawwalaka wa ad'afahu ma sarrani an astaghila an dzikrillahi ta'ala tarfata ainin, wassalam. Anu Muhammad bin Hasyim, aku, ujar sidin, kadada kainginan handak kawin. Aku ini keinginanku sibuk zikir lawan Allah Ta'ala. Jadi kalau aku kawin, kena aku malayani ikam. Kada kawa lagi aku handak sembahyang malam, kada kawa lagi bamacam-macam. Jadi anu, wassalam, sampai di sini. An astaghila an dzikrillahi ta'ala tarfata ainin. Wa min karamatihi, setengah daripada keramat beliau, annahu anna lisan dakhala hujratah, pernah ada seorang maling masuk ke kamar sidin. Wa hiya naimatun, walhal ketika itu Rabi'atul Adawiyah sedang tidur. Fahamala thiyaba wa talabal baba, lalu maling itu maambil akan baju sidin. Wa talabal baba, dan maling itu mencari pintu rumah sidin. Falam yajidhu, lalu maling tadi kada kawa mendapati pintu keluar. Masuknya kawa, tapi keluarnya kada kawa. Fawadha'aha, lalu maling tadi meletakkan pakaian tersebut. Fawajadahu, maka pintu keluar tadi, wajadahu, maling tadi mendapatakan dia. Artinya ketika baju sidin diandak, pintu keluar ada. Fahamalaha, lalu membawa lagi ia akan dia. Fakhafiya alaihi, sakalinya hilang pulang pintu keluar tadi. Fa'ada dzalika miraran katsiratan, lalu maling tadi babulik-bulik, imbah diandak ada pulang lawangnya, imbah diambil anu hilang pulang lawangnya. Tsumma hatafa bihatifun, kemudian ada suara. Hatafa hatifun, ada suara tapi tidak ada orangnya. Da'is tsiyaba, tinggalkan bajunya itu. Artinya jangan maambil baju apa? Baju itu Rabi'ah Adawiyah. Fa inna nahfazuha, sesungguhnya kami memelihara akan dia. Artinya Rabi'atul Adawiyah itu kami pelihara, wala nada'uha laka, dan kami tidak meninggalkan akan dia bagi engkau, wa in kanat naimatan, sekalipun inya guring. Artinya Rabi'ah itu dalam pemeliharaan kami, ujar Allah nih. Kalau inya dalam pemeliharaan kami, apalagi itu barangnya. Itu biasa. Jadi barang-barang kita itu supaya terpelihara daripada pasukan maling, baca barang kita tu ayat kursi tujuh kali lawan wallahu min waraihim muhit tiga kali. Jadi baca ayat kursi tujuh kali, tiup di barang itu, sepeda motor kah, lalu baca pulang wallahu min waraihim muhit dari atas ke bawah. Kalau misalnya motor itu dari mulai setang sampai ke bawah, bacakan tiga kali. Wallahu min waraihim muhit. Wallahu min waraihim muhit. Wallahu min waraihim muhit. Tapi baca ayat kursi tujuh kali. وقال العارف البوني: وهذا تحقيق تمكين بقوله تعالى: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. Kami, ujar Allah, dari hadapan, dari belakang, itu memelihara akan dia من أمر الله, daripada perkara Allah Ta'ala. Kami nang memeliharanya. Nang memelihara Rabiatul Adawiyah, memelihara orang saleh itu, ujar Allah, kami. وخطت بعد قميصها في ضوء شعلة سلطانية. Pernah sidin menjahit sebagian baju gamis sidin pada cahaya lilin daripada penguasa. Sidin ni menjahit baju sidin di cahaya lilin daripada itu penguasa. ففقدت قلبها زمانا. Maka hilanglah hati sidin itu beberapa masa. Artinya nang ingat lawan Allah Ta'ala itu rasa lezat ibadah tu hilang. Caka baibadat itu rasa lezat kada dapat. Caka istilah makan, rasa lezat makan tu kada dapat. Karena rasa lezat itu kada dapat, lalu ditinggalakan. Kan biasa gitu, apabila makan tu rasa kada nyaman, kita ampih makan. Kalau rasa lezat ibadah itu kita kada dapat, itu kena ibadat kita tinggalakan. ففقدت قلبها زمانا حتى تذكرت, sampai lalu sidin ingat. فمزقت القميص, lalu sidin rabit baju nang bakas sidin jahit tersebut nang memakai cahaya lilin dari penguasa. Itu memakai cahaya lilinnya aja dirabit sidin. Setelah dirabit sidin, lalu sidin sembahyang, maka seperti biasa sidin dapat rasa lezat ibadah itu. Orang dulu saking itu baapiknya. فمزقت القميص فعاد قلبها. Dulu pian ada di Martapura itu. Jadi sidin itu saking menjaga makanan. Jadi sidin itu saking waraknya. Tapi kalau sidin disarui urang, apalagi namanya ribuan pejabat-pejabat atau orang bakhil, sidin tulak. Sidin meninggal dan bakaramat di Martapura itu. Jadi didatangi sidin, makan gancang banar sidin. Jadi orang nang anu tadi, bakhil tadi, pejabatnya suka banar ini, orang alim ini makan daripada aku gancang banar. Tapi apabila bulik ka rumah, makanan itu dikucik sidin, dikaluarakan sidin. Sidin kada handak, artinya kada handak manyakiti nang maundang jua. Kalau pang sidin mentang-mentang orangnya wara, lalu kada handak punya mendatangi orang bakhil itu atau pejabat besar, tetap sidin datangi dan sidin makan. Tapi bulik ka rumah, makanan tadi dikucik sidin keluar berataan. Itu jadi nang masuk tu haram ka nang subhat tu biasa aja lagi. Kada apa-apa lagi sudah, karena parut kita sudah imun kebal. Kan kita bisa. Coba kita dulu lah, kalau makanan kita halal, kalau bawirid nyaman banar, babacaan tu nyaman banar. Pina kada sama nang kaya lagi bahari. Kenapa? Karena ada susumpalan kita, mamakanan kita tu sudah tacampur-campur. Wa su'ilat mata yakunul abdu radiyan. Sidin ditakuni urang, bila orang itu disebut sebagai orang yang ridha? Mata yakunul abdu radiyan, bila adalah hamba itu disebut ridha? Faqala idza sarratul musibah kama sarratun ni'mah. Ujar sidin, nang namanya ridha itu ketika inya dapat musibah gembira, sama ketika ia dapat nikmat gembira. Nah, itu baru disebut orang itu ridha. Kada kawa kita ini lah. Pian jangan sedih nih, kebakaran pian kada apa-apa, gembira aja. Oh, kada kawa kita mah di orang itu, bisa dihamukinya kita. Artinya makamnya lain. Nah, ada orang nang ketika dapat musibah, mereka itu senang, mereka itu gembira. Itu ujar sidin yang disebut ridha. Yang namanya ridha, idza sarratul musibah kama sarratun ni'mah. Apabila ia gembira ketika dapat musibah, sama ia gembira ketika dapat nikmat. Itu yang disebut ridha. Lawan inya baduit kada baduit, sama aja senangnya. Kada kawa kita jar, nang baduit kawa kita ridho, mun kada baduit ngalih banar handak ridho. Kalau manyambat masalah ridho kan nyaman ja. Ridho ja ikam lah jar. Ridho napa pian, disuruh urang dapat musibah tu ridho ja pian. Harta kawa bacacarian bisa catuk urang kita. Wa kanat syadidatal khaufi jiddan, adalah benar-benar sangat takut kepada Allah. Fa idza sami'at dzikran nar ughmi alaiha, sidin itu apabila mendengar orang mengisahkan neraka, langsung ja sidin tu siup. Saking takutnya sidin lawan Allah, apabila urang mengisahkan neraka, maka sidin siup. Ughmiya alaiha, sidin pingsan. Wa kanat taqulu, "Law kanatid dunya li rajulin ma kana biha ghaniyan." Qila lahu, "Kaifa?" Jikalau adalah dunia itu bagi seseorang, ma kana biha ghaniyan, niscaya kaya apapun dunia itu ia miliki, niscaya orang itu ma kana biha ghaniyan, orang itu selamanya kada kawa sugih. Kalau inya ni urang ni baisi dunia, selamanya kada kawa sugih. Kenapa? Qila laha kaifa? Qalat li annaha tafna. Masalahnya dunia itu ujar sidin binasa. Kalau binasa itu ujar sidin itu kada sugih ngarannya. Bisa habis, bisa hilang. Setiap itu kekayaan nang bisa hilang, itu ngarannya lain ghaniyan. Lain kesugihan. Nang ngaran sugih itu kada bisa hilang. Itu ujar sidin nang ngaran sugih. Kalau bisa hilang, itu ngarannya lain sugih. Makasat, qalu, makasat arba'ina sanatan la tarfa' ra'saha ila sama haya'an min Allah. Sidin selama 40 tahun tidak pernah mengangkatkan kepala sidin ke langit karena malu, minallahi, daripada Allah Ta'ala. Wa kanat taqulu, ma sami'tul adzana illa dzakartu munada yaumal qiyamah. Tidaklah aku mendengar adzan kecuali aku ingat nanti seruan Allah pada hari kiamat. Wa ma ra'aitu salja illa dzakartu tatayyura suhub. Tidaklah aku melihat salju kecuali aku ingat itu nanti diterbangkannya itu catatan amal. Wa ma ra'aitul jarada illa dzakartul hasyra. Tidaklah aku melihat ini belalang kecuali aku ingat nanti itu di padang mahsyar. Ilal hasyra, ketika di dibangkitkan. وقالت, dan berkatalah ia, استغفارنا يحتاج إلى استغفار. Istighfar kami ini berhajat kepada istighfar yang lain. Istighfar kami ini, ujar sidin, bahajat kepada istighfar yang lain, لعدم الصدق فيه, karena ketiadaan benar di dalam istighfar tersebut. Kita kan biasa baca ya, astagfirullah, tapi gawian kita tatap nang kaya itu jua. Tatap istighfar dibaca, tapi ujar sidin gawian tatap nang kaya itu jua. لعدم الصدق فيه وذم بعض الدنيا عنده. Pernah ada seseorang mencela dunia di hadapan sidin. وذم, mencela bagian mereka itu akan dunia di sisi sidin. وقالت, maka berkata dia, قال رسول الله من أحب شيئا أكثر من ذكره. Barang siapa cinta sesuatu, banyak ia menyebutnya. Artinya, kalau ikam, ujar sidin, katuju mencela dunia, pada hakikatnya engkau itu cinta lawan dunia. Nang ngaran urang mencela dunia itu, inya kada manyambat lagi masalah dunia itu. Kalau kita sarik lawan urang tuh, kada perlu lagi kita maingat-ingatnya, manyambatinya. Kalau bujur sarik, jangan disambati laginya. Kalau masih manyambatinya, berarti kita masih katuju lawan inya. Kalau bujur inya kada katuju lawan dunia, inya kada lagi menyambati dunia itu. Apalagi mencela dunia. Apabila urang katuju masih mencela, sebenarnya inya masih katuju. Jadi inya mencela. Jaka inya kada katuju, inya kada mencela lagi dah. Urang itu hilang dari hatinya. Kita tuh kasasarikan lawan urang, pasti urang itu kadada lagi di hati kita. Tapi kalau masih kita katuju, walaupun kita mencelanya, masih ada kita katuju tuh lawan inya. Jadi kita tasambati lawan inya. Kita nih kada katuju lawan iblis kan. Jarang kita menyambat iblis. من أحب شيئا أكثر من ذكركم لها. Ujar sidin, ujar Rabi, ذكركم لها, kamu menyebutkan لها, bagi itu dunia. Ikam nih, ujar sidin, kisah mencela dunia. دليل على بطالة قلوبكم, menunjukkan atau dalil atas batalnya hati kamu. Nang kamu kada katuju dunia itu, ujar sidin, itu kada bujur. Jaka ikam kada katuju lawan dunia, ikam kada lagi menyambati itu dunia. Mencela pun kada. ذكركم لها, kamu menyebutkan itu dunia, nang ذم الدنيا tadi, دليل على بطالة قلوبكم. إذ لو كنتم غرقى في غيرها ما ذكرتموها. Jikalau kamu lamas pada selainnya, artinya jikalau kamu lamas lawan Allah, misalnya, ما ذكرتموها, kamu kada menyebut lagi itu dunia. Kita nih katuju lawan apa ngarannya, Ramlah misalnya, kita pasti kada menyebut lagi lawan nang lain-lain. Kita banyak bisi mantan, tapi kita katuju lawan Ramlah, kita kada perlu lagi menyambat nang lain. Ramlah itu ja lagi nang kita ingat. Kalau kita katuju nih lawan Ramlah, bilang Ramlah tu ja kita sambat. Kita kada menyebut lagi Zainab, Fatimah misalnya, banyak bisi mantan, karena kita katuju lawan Ramlah tadi. Baapa menyambat nang lain? Itu kan misalnya nang kaya itu. Kalau ujar sidin ikam masih menyambati jua, لو كنتم غرقى في غيرها, jikalau kamu lamas tenggelam pada selainnya, selain dunia itu, ما ذكرتموها, niscaya kamu tidak menyebut dunia itu. Biasa jua gitu, pian mun sarik lawan urang tuh, kita kada lagi nyambat ni, ngarannya tuh sudah kita hapus. Jaka di HP kita tuh, kita kada katuju, kita delete berataan ngarannya, kita hapusi. Karena kada katuju gitu nih. Paling minim kita blokir. Ini terus mana aku jan. Oh, kita kada katuju lagi ini kita blokiri. Kita kada katuju. Ya kalau mun masih katuju, banyak tuh ngarannya, banyak banar. Kita katuju. Maaf lah aja. Anu, paksa kita basabat, anu, ku blokir ikam ya. Kita kada katuju lagi lawan inya. Itu kan dalilnya nyata tuh. Apabila kada katuju, kita blokiri, nah, kada ada lagi di HP kita. Sampai lawan laki kita saking sariknya bisa kita hapus jua ngarannya, ini lakiku ni nyakiti aku dulu jar. Nah, hilang jua nomornya. Saking sariknya. Lau kuntum gharqa fi ghairiha ma dzakartumuha. Karena nang bapandir ini orangnya ahli ibadat, Rabi'atul Adawiyah, nang sidin barangkali ada di sini kena lah, anu kada tahu jua karena ulun kada baca. Pernah Rabi'atul Adawiyah itu sidin berjalan membawa api lawan membawa banyu. Jadi batamu lawan urang di jalan, "Baapa pian nih membawa apa ngaran, membawa banyu lawan api?" "Aku ni," ujar sidin, "handak anu mancucul surga. Bawa api ni mancucul surga. Bawa banyu pang handak mamajahi api neraka." Jadi jua urang, "Baapa pian anu mancucul surga?" "Gara-gara surga ini urang," ujar sidin, "baibadah maunting surga. Karena isi surga macam-macam. Gara-gara nang surga tadi lalu urang, jadi apabila kubakar, kada ada lagi sudah. Jadi urang ampih baibadah handak maunting surga. Jadi baibadah handak maunting Allah aja. Gara-gara neraka," ujar sidin, "urang baibadah gair masuk neraka. Jadi anu apinya kupajahi ja berataan supaya urang baibadah kada ada lagi nang gair masuk nerakanya." Itu Rabi'atul Adawiyah. Bawa sidin itu. Coba kan lawan urang ini pelecehan tuh ja. Pelecehan surga tuh ja. Wong wahini kan sedikit ja, terlalu sensitif. Zaman sekarang ini zaman fitnah. Kita kada kawa apa-apa lagi sudah. Apa jadi dijadiakannya macam-macam. Serba salah kita handak madahi urang ini misalnya, wah ini hati-hati itu pang melanggar undang-undang pencemaran nama baik, memadahkan urang, wah ini hati-hati, ikam ni utak undang misalnya bisa mendianuan urang, pelecehan tuh. Jadi wah ini tuh nambah lagi pada badiam lagi. Man somata naja, siapa badiam selamat. Di HP itu memposting baik masalah bisnis, apakah nang jadi duitnya itu, mun masalah nang apa-apa jauh ini ngalih. Wa ataha rajulun bi arba'ina dinarin. Datang urang membawakan sidin duit, datang ataha rajulun, datang seseorang membawakan duit 40 dinar. Faqala ista'ini biha ala ba'di hawaijiki. Tolonglah olehmu akan aku dengan duit ini atas sebagian hajat engkau. Artinya Rabi'ah, aku membari duit 40 dinar ini sagan keperluan engkau. Fabakat, menangis itu Rabi'atul Adawiyah. Tsumma rafa'at ra'saha ila sama. Kemudian sidin mengangkatkan kepala sidin ke langit. Tsumma qalat, wa ya'lamu anni astahi minhu an as'alahu dunya. Ya Allah, ia mengetahui bahwasanya aku ini supan banar meminta akan dia akan dunia, wa huwa yamlikuha, dan ia memiliki akan dia. Artinya, ya Allah, ulun ni pian nang ampun dunianya, ulun kada pernah minta apa-apa lawan pian. Ulun kada pernah minta dunia lawan pian. Pian nang memiliki dunia. Lalu, fa kaifa akhudhuha mimman lam yamlikha? Bagaimana ulun mengambil duit 40 dinar tersebut padahal orang itu kada memiliki dunia tersebut? Artinya sidin ini apabila dibari urang, sidin kada maambil. Sidin apabila dibari urang, kada sidin ambil. Itu lawan sidin. Tapi di dalam tarekat Syadziliyah, kalau minta kada, tapi apabila dibari urang, ambil. Di dalam tarekat Syadziliyah itu ada minta kada, tapi apabila dibari urang, ambil. Wa kanat idza qala laha insanun. Ud'i li. Bila orang minta, doakan ulun. Tarta'idu, lalu sidin tu gemetar, wa taqulu man ana, aku ni siapa, ujar sidin. Ati' rabbaka wad'uhu fa innahu yujibul mudtarra, ujar sidin. Nang penting kau taat kepada Tuhan engkau, lalu berdoalah kamu kepada-Nya, karena Allah itu memperkenankan doa orang yang berhajat. Jadi sidin ini, kalau ada orang minta doakan sidin, ujar sidin, ikam kada pantas minta doa lawan aku. Nang penting ikam taat lawan Allah, lalu ikam berdoa. Itu ja. Kabul tu doa engkau. Kada usah ikam minta doakan lawan aku. Wa qila laha hal amilta amalan taraina annahu yuqbalu minki. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, washabihi ajma'in. Ghufranaka ya arhamar rahimin, ya maulana ya mujib ya hadir ya ghib. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimina qurba sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin.